I hope labantu abayenze lento abayenzile bayazi ukuthi babulele not only one person but the community. Usapho lwalo besakubanga usihlalo weGauteng National Taxi Alliance uThamsanqa Moya lumchaze njengomuntu obenovelwano nobuntu kwaye benobuchule kakhulu ekudibaniseni imihlambi eyalanayo. Abahlali baseBerlin kwiphondo laseMpuma Koloni bathi badikwe yokosa kwaye batyhola umasipala ombaxa waseBuffalo City ngokungaziniki ingqalelo izikhalo zabo zezindlu. Sinamkeleke indaba zethu andaba endodwa andaba lophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Botani Mzonzonke. Usapho lwalo besakubanga usihlalo weGauteng National Taxi Alliance uThamsanqa Moya lumchaze njengomuntu obenovelwano nobuntu kwaye benobuchule kakhulu ekudibaniseni imihlambi eyalanayo. Ukubhubha kukaMoya kuzana njengoko kukho amaphulo okuphelisa udushe lonoteksi nolusele lusube imiphefumlo yabantu abaninzi. Thamsanqa Moya ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje emva kokudutyulwa eSoweto eGauteng kule veki iphelileyo. Ukubhubha kukaMoya kuzana njengoko icandelo leteksi liphezu kwenzame zokuphelisa udushe lweteksi oluthwaxa elicandelo kwilizwe lonke. Udade wabo kaThamsanqa Moya, uBongi Dladla, uthi bafuna ubulungisa belusapho. The previous week, one of ama-taxi yadutyulwa. But ke kwashatha kanje i-windscreen ngasemuva. Azange asho. Sesizwa after ukuthi kune incident kanje. After this, definitely we're going to ask for justice. We're going to speak to the MEC. We're going to beg the MEC to help us. Usapho lukwathi luxhelekile nanjengoko oku kubuyisa inkumbulo zelinye ilungu losapho nelasweleka ngendlela enye. We were all over the place. We weren't waiting for this. Bekuyinto esishaya for the second time since nomkhulu wabo wahamba ngale ndlela le. So iye yasibuyisela ama memories kababa. Malume siyabonga kakhulu ngakho konke osifundise khona. Sifundisile ukuthi sibambane noma ngabe kwenzekalani. Akekho bengakhaleli kumalume. Umalume angajampi ngaso sonke isikhathi. Ummelwane kaMoya uthi siza kubonakala isikhala sakhe ekuhlaleni. I hope labantu abayenze lento abayenzile bayazi ukuthi babulele not only one person but the community yonke. He was above any kingdom. Singasho kanjalo. Usabelo shared everything nabo wonke umuntu. Mina ngiqala ukumazi Usabelo between 1996 ngiyacabanga if ngangiphosisi. Sihlanganiswa ibhola. uMoya okwanconyiwe nangegalelo lakhe kwezemidlalo ekuhlaleni. Abahlali kwilokishi yase-Obed Nkosi kwidolophu yase-Heidelberg kwiphondo laseGauteng bathi sele kuphela iminyaka emibini bejongene nengxaki yelindle nelingene ezindlini zabo kwaye bathi kudala beyidlulisa le ngxaki kwabasemagunyeni kodwa kunangoku izikhalazo zabo azithathelwa ngqalelo. Bathi le ngxaki yelindle inefuthe elibi kwisimo sentlalo kule dolophu. Lona ngumbono wemihla ngemihla kuluntu lwelokishi yase-Obed Nkosi eHeidelberg. Ilindle liphuphumelela kwisitalato esikhulu kule ngingqi iGroenfontein Road naseBlack Spot Spruit. Abahlali bathi oku kubeka esichengeni impilo yabo. Oceba kule ngingqi bathi kudala bethetha nomasipala ngalomba kodwa izikhalazo zabo zibethiswa ngoyaba. What you're seeing here today is even better. It's a daily experience of the community that is living here. You can see sewer coming from the flats there, but the whole of Heidelberg is full of sewer. This one goes to the Spruit downstream, where people are even fishing there, and they eat the same fish, and mostly there's no water this side. They also go fetch water that side. So the water is also full of sewer, so you can imagine the health hazard that the people are exposed to here. Abahlali bathi abanye abantu le ndawo sele beyenze indawo yokulahla inkunkuma. Sinenkinga thina serious kakhulu ngoba manje sihlala nabantwana abancane lana
sinayo inkinga yalamanzi lawo vele ngoba vele imvulo mayinethile vele kuyanuka aphuma kakhulu akukhona ngisho nokuphuma nasendlini. Ngenxa yendlela eyayibe mandundu ngayo imeko xa kunetha, abanye abahlali bayifulathele le ndawo. I mean, it's unsanitary for the kids to be just playing around this area. Those are the problems we have. Another problem we also have is the pipes. I think the plumbing here that went completely wrong. The pipes would burst underneath the flats here and resulting in wet spaces within the units itself. Why bebathatha abantu babafaka endaweni ababona ukuthi amapipe wakhona wasi right? Why bebanganikezi abantu indawo right ngokuthi nabo abantu bayaphila because almost la siyahlupheka. Ukanti usodolophu kulomasipala uthi kufuneka imali engange 120 million rands ukuze kufakwe imibhobho emitsha yamanzi ukwakha ngokutsha iziseko zophuhliso. To capacitate the infrastructure, we have submitted plans to the Department of Water and Sanitation and to the Department of Human Settlement, requesting for funds to put more infrastructure in that, because the infrastructure is basically not able to carry the weight. Usodolophu uthi umba wogutyulo uza kube usonjululiwe ngeveki ezayo. Abahlali baseBerlin kwiphondo laseMpuma Koloni bathi badikwe yokosa kwaye batyhola umasipala ombaxa waseBuffalo City ngokungaziniki ingqalelo izikhalo zabo zezindlu. Abahlali bathi into engaphaya kweminyaka eli-14 ngoku umasipala esenza izithembiso ezingafezekiswayo ngelo xesha bona bahlala kwizindlu zethutyana ezingekho semgangathweni. Kutshanje abahlali bavale uhola wendlela N2 nalapho bebeqhankqalazela le meko yabo. Abahlali baseBerlin bathi baziva bengahoywanga ngumasipala iBuffalo City kuba basajongene nengxaki yongabinazindlu kwakunye nengxaki yendlela kwingingqi yabo. Sibake sasosola nasahlala kuyo songo sobeka kwelicala ndene ngoku. Apha sina transport okoqala nesiwela ifreeway. Xa siyogrocery sihamba siwela ifreeway. Xesha elininzi ishop ziseBerlin so asikwazi ubana singathini. Sisiye eBerlin uthanda ungathapha komoto ukwazi uxesha so ingozi ndehlele kwelo xesha ngonamntu ndigrosela ngalo leBerlin. Ukanti abahlali bathi izindlu zabo zexeshana zesibonelelo sikarhulumente azikho mgangathweni. Imeko apha kuWard 45 imile ngxi. Imile apha sisebugqwayibeni kakhulu. Sikwindawo engasoze sihlale kuyo kwivini kwayakho. Andazi bangathi ngahlala ntona kwento ehleli kuzo. Kuba umzekelo sasisuswe pha ngo2011 kuthiwa apha sahlala for 6 months. Xa sihleli apha ngeminyaka ethi i13 years sihleli apha kule ndawo akho nto ishukumayo. Ezi temporary houses sikuzo ziyanetha ziyavuza. Abantwana kunzima sihlala endlini nami nasihlala siyifamily A6 iroom E1 ikitchen lidibene ne-dining room ziyanetha funeke ndibeke nevascom phezu kwebhedi ndibeke ndikhankcise nje. Imbi kakhulu imeko esiphila phantsi kwayo apha. Isigulo uguliswa environment lukuyo ngekangena endlini kwa environment nje ujongile njena iyagulisa uthi siye endlini sekucaca ba uya entweni uyayiva hlobo ndithetha ngani uyayibona neatmosphere yalapha awuphefumuleki kakuhle bayagula abazali apha abazali bayagula apha because of situation esihlala kuyo akumnandanga apha. Abemi balengingqi bathi baza kuqhubeka bebamba ugwayimbo de izikhalazo zabo zithathelwe ingqalelo. Thina into sifunayo yinto emisiwayo ekuthiwe ngoku simisa indlu okanye ngoku nabo omasigandaganda bayadudula siza kwakhelwa and sizawuthuze siyeke ukutshisa sizayiyeka itha ngoske sibone omasigandaganda sibone izitena zikhwele etrakini zisiziswa kule ndawo sihleli kuyo uba sifuneka sakhelwe apha. Umasipala iBuffalo City kangafumaneke ukuze aphawule mayela nezikhalazo zababahlali. Amawakawaka abantu nabaphuma kwimibutho eyahlukeneyo benze umngcelele kwizitalato zesixeko saseKapa eNtshona Koloni benyanzelisa ukupheliswa kwempalalo-gazi eGaza ePalestina kwaye le mibutho imemelele kuMzantsi Afrika ukuba uqhawula amatyathanga obudlelwane nelizwe lakwaSirayeli ngenxa yokubulawa kwabemi basePalestina. Iphume ngobuninzi imibutho yamatshantliziyo nemibutho yezopolitiko kwisixeko saseKapa ibongoza urhulumente weli ukuba
awaqhawule amatyathanga obuhlobo nelizwe lakwaSirayeli ngenxa yenyikitya yokubulawa kwabantwana kwilizwe lasePalestina. They're demanding the boycott of Israeli products. They are calling for a ceasefire. They are calling for a free Palestine. They are calling for the total closure of the Israeli embassy. All these are the things that we support as the ANC. Owona mbono nenjongo phambili ngale ndibano kukuthandazelwa koxolo nobumbano ezweni jikelele. There will never be peace in our country until there is peace in Palestine. And we must not take this lightly, for our people are starving and dying, and the whole world is watching. Abaququzeleli bale matshi banethemba lokuba ngenxa yokuphuma koluntu ngobuninzi namhlanje liza kuvakala ifuthe labo. So we definitely have over 100 organizations that have formed part of the organizing committee, and the key thing for us was to make sure that we mobilize every person in the grassroots, right? From your mosques to your churches, because this is a live stream genocide. We've seen the images on our phones. So we are here to make sure that, and I am here to make sure that people understand that this is a call that goes beyond religion. This is not a Muslim issue. This is not just a Palestinian issue. This is an issue for humanity. All God's children ought to be outraged at what is happening. And we must reflect the rage of God against injustice everywhere. And that's what we're trying to say here today. La maqela afuna uMzantsi Afrika uqhawule bonke ubudlelwane nelizwe lakwaSirayeli ngelokubonisa ukungahambiselani kwaphela nempalalo-gazi kwilizwe lasePalestina. Lo wayesakubanga umongameli we-ANC uMnumzana Thabo Mbeki ubambe iseshoni yesikolo sezopolitiko namasebe eliqela kwiphondo laKwaZulu-Natal elililingele liqela lokuzivuselela nokwakha ngokutsha emva kokungaqhubi kakuhle kunyulo likazwelonke lonyaka ophelileyo. Esi sikolo sezopolitiko siza kunika umkhomba-ndlela amalungu eliqela neenkokheli kwaye liza kubaxhobisa ngezinto ekumele bazenze ukuze baphinde bathenjwe luluntu nanjengoko kulungiselelwa unyulo lomasipala lonyaka ozayo. Iqela le-ANC kwiphondo laKwaZulu-Natal laqejwa elingophiyo kunyulo likazwelonke lonyaka ophelileyo nanjengoko lawa ngaphantsi komyinge we-17%. Kungoku nje eli qela lizinuka amakhwapha kwaye ligwadla amaqhinga ukubuyisela intembeko yoluntu phambi konyulo lomasipala lonyaka ozayo. Kungeso sizathu ke eli qela lithe lavalelana ngale ntsasa kwisikolo sezopolitiko esikhokelwa ngulowo esakubanga umongameli walo uMnumzana Thabo Mbeki kwilinge lokuzivuselela ngokutsha. Definitely it will add more value in terms of the ANC's renewal project and the recovery plan. As we know that in the nature of all revolutions there will be ebbs and flows, and currently the ANC is going through difficult times. But we will definitely emerge out of this, and for us to emerge and really assume the better position in terms of leading our society and the public support, we need proper leadership. Lo Kamshengu uthi zininzi izizathu ezabangela ukwehla kweliqela kwinyulo lonyaka ophelileyo. Phakathi kwazo kukubakho kweentlaba zahlukane ngaphakathi kweliqela, nto leyo eyadala uqhekeko nokungabi namandla. There are internal weaknesses in the movement which we are attending to. So the combination of those factors, in our view, led into the decline in the public support. That is why we are doing everything we are able to do now to make sure that what we present in the public is credible, both in terms of leadership as well as leaders. Ukanti lowo ungumququzeleli okanye iconvener ye-ANC kweliphondo uMnumzana Jeff Radebe uthi eli qela limanxada-nxada sithetha nje ngelilungiselela unyulo lomasipala. The provincial task team was established in February of this year. We have now concluded the process of establishing all the regional task team in all the 11 regions of the ANC in KwaZulu-Natal. Now we're in the process now of building root and branch, brick by brick, all the structures of the ANC, starting from the branch task team, in order to ensure that we bounce back from the disaster of 2024. I-ANC nekurhulumente wobumbano wephondo sithetha nje
ithi inathemba lokuba le nkqubo yesikolo sezopolitiko iza kuzala amathokazi kwaye ithi iza kuqinisekisa ukuba ithatha indawo yayo eyilungeleyo kwakhona kweli phondo. Nantsi Mozulu noThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzango apha ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkele kaloku kudesika yam yeMozulu bethuna ke mna ke ngegama ndikuThabile inzwakazi yabathembu mvanje ke nantsi Mozulu. Siyavula ke mbukele kaloku siphawuleni bethu ndiziganeko zamvanje kuwo wonke uMzantsi Afrika phela nawe uyabona apha ekhaya noko kunethe kakhulu futhi kusibekele impela ngamandla kumntla mpuma nombindi kuMzantsi Afrika ngokubanzi impela ke pha futhi incamini njengakwindawo ezininzi nje apha koPriska futhi kumazantsi kwakhona futhi phakathi sekuseni bevuswa ngo-13 degrees zezomvula ke zintuthumo impela ke futhi emva kwemini ngomso beyivala ke phofu beyisonga la mini ngo-25 degrees wena ke bukele wami amaqondo wakho futhi ke aphansi naphezulu sivula phakathi bethu nephondweni futhi ke elisempuma koloni njengapha kwindawo ezininzi ke ezizinze kuntshona namazantsi walapho phakathi korhafu kwasekuseni futhi bevuswa kuye kaloku futhi ke ezontshizane zika-10 degrees nantsi bethuna kwakhona kaloku imozulu futhi ke ephondweni elizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika phondo elo kaloku yiFreystata mpela ke futhi ke kwincam nempuma yalo futhi eFixburg ekuseni kusanetha kusabanda kusasibekele yonke intsasa kanti ke benjenje ephondweni futhi ke bethuna lapha kaloku entshona koloni impela futhi ke kwimpuma nentshona yelaphondo futhi phako O2 kwasekuseni qaba ngamafu nje bevuswa kaloku mbukele ekhaya futhi lelashumi nje elikhathwa sisithathu kanti ke benjenje ephondweni lapha kaloku futhi ke kuNorthern Cape njengakwindawo ezininzi eziphambi kwelaphondo laseKuruman ngo-12 degrees futhi kuyabanda kuyaduduma kuyanetha nje yonke la ntsasa nasemva kwemini futhi beluvala belusonga usuku lwabo ngomso kanti pha baphila kanje ephondweni laseNorthwest impela ke emzonzulu pha futhi ke kumazantsi nentshona yelaphondo njengapha koMoreland kwasekuseni futhi ngamafu mpela ngo-14 degrees ekuseni kanti ke benjenje pha ephondweni futhi bethuna kaloku laseRhawutini apho sikhoyo thina ke kaloku ngalomzuzu futhi impela pha kumazantsi nempuma yelaphondo njengapha koSprings kwasekuseni qabaqaba ngamafu mpela futhi ngenxa yakhe kaloku ke la 11 degrees Newcastle ngokubanzi pha futhi mbukele ekhaya ephondweni lapha koLimpopo pha kumazantsi koBilabila kwasekuseni futhi ngo-15 degrees napha kwimpuma yelaphondo phalaburwa bevuka pha ekuseni futhi ngelo 16 silahle njalo kwakhona bethuna ekhaya ngokubanzi ephondweni lapha empumalanga njengapha kwintshona namantla walaphondo futhi ekuseni pha eMiddelburg ku-12 degrees napha kwimpuma nentshona pha esikhukhuza ekuseni futhi kunetha yonke la ntsasa vuma ekhaya bethuna kalona ndivale bethuna imozulu futhi ndisoke phaya KwaZulu-Natal mpela pha kumantla futhi ephongolo ekuseni phaya ngo-14 degrees napha kwincam nombindi walaphondo Pietermaritzburg ekuseni bevuswa ku-10 degrees mna ndikuthatha kanga xesha lemiyoli. Kanti ngawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 nangomso silapha kamnandi mawethu.